Ja, mensen, goedenavond, goedenavond, goedemorgen, goedemiddag. Ala sma na lontu, lontu. Mi e bari odi, lespeki nanga sakafasi ini a nen fu a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe, profe. Mensen, mi e bari un alamala dape wan bigi odi ini a program Akomfo na wi sani, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, èn mi pikin fu liba. E bari odi gi un alamala ini a tapu a sonde bakana disi, èn mi sabi bun, tide na 12 april 2020, èn tide a program Akomfo na wi sani o go over san nen, oten yu sabi te yu musu gi wan prei, mensen. Ma fosi, mi wani bari odi gi ala sma na Sranan. Den wan san de dape na at'oso, na ini den oso san e feti a coronavirus. Mensen, un kon es'esi bakana, un lobiwan èn un feti a siki, want a siki disi de wan bigi sani. Den sma dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Sipaliwini, Boven Brokopondo, Drietabbetje, Langatabbetje, ala den kondre san mi no kari, mi e bari un ala dape wan bigi odi tapu a dei disi, tapu a sonde bakana disi, mensen. Èn den sma na abra watra dape na in Holland, Frankrijk, Rotterdam, Lelystad, Hilversum, Zwolle, moeder, vader, John, ala sma dape, Karen, ala sma dape, mi e bari odi nanga in Hilversum, mi e bari odi dape, Mike Uller, odi, odi, Orsini dape na Lelystad, un alamala, Steven Schakel, alamala san mi no kari, bari, mi e bari un alamala wan bigi odi, èn den sma dape na Pari dape. Celine, Bayo, Mels, Marigay, odi, odi, Mels dape, odi, odi, nanga Sinclair, èn Maida, mi e bari un dape, ala dape in Pari, Pari, Pari. Dape un hori unsrefi palk, koni, no waka zomaar tapu mofo of wat san un e du, fu no kisi na siki, mensen. Èn mi e bari odi dape te na in Amsterdam dape, mi neefje Gerda. Kon esi baka betre, bika a sisa disi, a neef disi fu mi kisi a siki èn a e feti a siki now, èn a o feti en. Èn a ben de at'oso, a kon baka na oso èn ala sani e go pikinso bun nanga en. Èn sterkte sisa. Èn ala sani o go bun nanga yu. Ferstan, feti feti, want a siki disi hebi, a leki fa a ferteri mi, a ben hebi hebi gi en, ma a kon bij baka, èn grani fu a nana tata, grani fu den bigi sama fu en, den hori en snapu. So mensen, tide den kerkiman e feest wan sortu feest na, mi no sabi san den kari en, ma in elk geval, un firi un feest, a no mi feest. Yu sabi toch, mi na konfosma, èn ini konfo mi e bribi. Un ferstan? Na, ma un sa e firi en, hei, mi e fersteri un nanga den baa. A so. Mensen, mensen, mensen. Tori de, tori de, tori de. Konfo na yu, yu na konfo, mensen. Èn yu tan bribi tapu yu konfo. Solanga yu e bribi tapu yu konfo, dan mi e taigi taki yu libi o go wan fasi fa a musu go. Èn solanga yu e tan tapu a pasi san a tata taigi taki yu mus tan tapu a pasi, o go, mensen. No frede noti. Bribi tapu yusrefi, èn a bigi sani, mensen, tapu a grontapu disi. Yu bribi tapu yusrefi, bika efu yu no e bribi tapu yusrefi, mensen, tapu suma yu o bribi? Yu ferstan, yu no kan bribi tapu wan tra sma. Yu no kan lobi wan tra sma efu yu no lobi yusrefi. Yu no kan bribi yusrefi, yu no kan lobi yusrefi. Dan yu o go taki yu o go lobi wan tra sma. Di mensen, yu abi fu lobi yusrefi. Èn so a musu de, mensen, lobi yusrefi. Èn a tra sani san mi wani taigi unu, un no go taki mi e tan bribi ini a konfo. Bika efu yu taki yu e tan bribi ini konfo, mensen. Pardon, san yu taki dape? Dati betekent yu taki yu tan bribi tapu yusrefi. Omdat sanede, efu konfo na yu, yu na konfo, dan yu taki, ei, mi e tan bribi ini konfo. Dati betekent yu e tan bribi tapu yusrefi. Dan fa a waka, san o psa nanga yu? Son sma den e prakseri, ah, ala sani e go bun, mi no e span, mi no e, you know, mi e du san mi mus du, yu ferstan, ala sani so. Ma dan ini a langa lang, dan yu e si den sma dati, mi no e winsi ogri, mi no e winsi takru gi no wan sma, mi no e diki olo gi no wan sma, bika mi no wani no wan sma no diki olo gi mi. Maar luku, ala sma, eerlijk gezegd, ala sma den libi, hè. A libi e go, a libi e go, a libi e go, ala sani e go switi. Ma dan plotseling, bam, a sma ben de a loktu, plotseling fa no so fiu. Na leki wan obiaman, den obiaman toch. Te den man sidon na bangi moi, dan den man e firi a switi. Dan ala so sani, mi e fergiti san den ben du bifo, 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 èn san na a wroko san na Tata seni kon gi den, gi den fu meki den du. Dan san e psa nanga den, den go a loktu, a plasi den si, piu, omdat san ede, den ede e go wan tra fasi, e go wan heri tra pasi baka, den kmopo tapu a pasi san na Tata poti den, èn den skoifi. Èn te yu skoifi kba, mensen, a fasi fu kon baka tapu a pasi a tranga. Sonten a snel, ma sonten a tranga, want efu yu go ini a, yu e taki waka tapu a pasi so, dan plotseling yu go so. Dan yu go so, dan yu ben so, yu ben, dan te nanga lasi yu kon lasi, no man sabi kon baka tapu a pasi fu yu. Dat betekent problema. Problema. En daarom, a libi disi, a grontapu disi switi. A grontapu disi switi gevaarlijk. Ala sani tapu a grontapu, san na Tata poti tapu a grontapu switi. Ma a enigste sani san na Tata poti tapu grontapu, san e weri ede, na libisama. Libisama no man kon na wan. Libisama, kon taki a manengre moro furu. A manengre, a no moro furu, manengre. Manengre wani tron basi over trawan, over tra manengre. Wani altijd wani show taki den bigi moro dati, èn dati na a problem san e psa tapu a grontapu disi. A makti. Noti moro no de, makti. Èn efu yu wani abi makti, yu mus abi moni, dati mi e taki toch. Maar yu sabi fa den man e, tapu a grontapu, san e psa tapu a grontapu. A sani fu a religie, a geloof. A geloof spreid omeni duizend fasi, ma a geloof toch, a bribi, na wan sma nomo. Na Tata anga yu. A de tu nomo. No wan tra fasi a no de. Ma san psa, den man poti omeni geloof, dan san e psa, dan den man e feti anga densrefi. Disi e taki a bun moro dati, dati e taki moro bun dati. Ala so sani yere. Ma yu kan luku tu ini a konfo sani tu. A obiasma taki, ei, a sani san a man taki a no bun, of disi dati, a man. Ma a man srefi a no wan obiasma. Ma a o bigin kosi a tra obiaman, san a no sabi noti fu a tra obiaman, dan a no sabi fa a man de, dan a o bigin kosi. Èn so a de tapu a gron. A grontapu disi na de so taki makti fu manengre. Umasma no e suku makti. Umasma breiti anga wan pikin sani, a breiti kba. Ma manengre, altijd a de a wan moro, moro, moro. Èn a bigi sani san e prati a grontapu, libisama, na a geloof. Ma efu un kon denki rustig even taki, ei, wakti, a geloof na wan, a na Tata nanga yu. Yu bribi tapu a Tata, yu bribi tapu yusrefi. Dati na ala sani. Omdat san ede, mensen, a no trobi fa wan tra libisma e kari na Tata, ma na wan sani de nomo san meki a grontapu. Wan makti. A no tu dri makti, wan makti. Èn dati e rigeri wi libisma. A geestelijk geloof. Dati na a heri sani. Ma sonten, sonten wi libisma wani go suku furu èn moro, a wani abi moro. Èn dan san e psa, yu e broko yu ede. Luku te nanga dei tide den man e suku fa libisma kon a grontapu toch. Fa libisma meki. Te nanga now èn tra èn now de sma e suku fu meki libisama. Ma yu no man meki libisama. A no kan, yu no kan. Ma den man e suku, ma noiti den o feni en. San den man e suku en, a makti. San den man o abi, abra trawan. Dati na ala sani, neks moro. A siki san de nownow de. Yu e yere wan lo versie, wan lo sani yu e yere. Ma aksi yusrefi, pe a sani disi kmopo? Den man e taki a ben de kaba, ala so sani yu e yere. Den man disi san e suku makti, a den man disi e meki den sani kon tapu a grontapu. Sma meki sani. Sma meki sani, èn te sma meki sani, a kan meki, a kan meki èn a e broko. Ala sani san wan libisama meki tapu a grontapu e broko, mensen. Ala sani. A no de fu tego, noti. Wi libisma no de fu tego. Dan san wan libisma meki o de fu tego? No, o broko wan dei. Na so a grontapu de, mensen. Daarom mi o taigi yu wan sani. Solanga yu e bribi tapu yusrefi, solanga yu sabi fa yu e tyari yusrefi, èn yu e tan tapu a pasi san na Tata poti, tan poti en, tan waka, no go skoifi go a tra sei. Mensen, wi o go abra direct over, dati mi ben wani tyari kon tide even gi unu, abra tori disi. Wi o go direct over tapu a program san a brada disi aksi mi, Jim aksi mi dape na Tata, taki, brada aksi mi, taki over a tori disi. Mi ben abi wan program over dati moro, ma mi o go even change tapu a sani disi moro dipi. Èn wan sisa aksi mi dape, België dape, België dape, Kathleen, nanga Patrick, wan ala sma dape san ini België san mi no kari den, odi, odi. A sisa aksi mi over taki abra kroi, a tori kroi, mensen. A e taki abra Efu wan man, èn a tori mi ben taki ini a program kba wan dei, even mi o go even tapu en, even snel. Te wan umasma kroi wan manengre. Sonten yu abi sma san du en na bifo, san kroi den eigi pikin. Dati de. Yu no yere en, yu no si en furu. Ma den eigenschappen de, omdat zij de, èn un kan si en tu ini a heri dyugudyugu son leisi taki, te wan ouders kroi en pikin, a kan de man, a kan de uma, dan yu kan si en dati, na uma dati of a man dati, a libi fu a man dati anga of a uma dati no de wan fasi fa a musu de. A man dati, a sma dati, a uma dati of a man dati, a e tan a oso. Efu a go tan anga wan umasma of wan manengre, a sortu dyugudyugu, altijd a e go na mama. Ala sani fu en na mama, na papa, ala sani. Fa a sani dati e psa, son libisma, èn yu kan si en, son libisma no wani taki den pikin mus go wroko, den wani dati den pikin mus sorgu den fu rest of den libi, den heri libi. Èn dan san den du, fu du dati, dan den kroi den pikin. Ini son leisi den du en wan tra fasi, fu meki a pikin tan a oso, dati a pikin e wroko nomo gi den. Ala sani na den. Èn dan yu e si tu, efu kon taki a boi feni wan manengre of a feni wan uma of a feni wan man, toch? Dan yu e si altijd a mama o feni altijd fu taki abra a uma of a man. Altijd wan feti o de, schoonouders feti, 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 feti. Ma son leisi tu, a kan de taki na so a libisma de, a man of a uma de. Ma dan yu abi tu taki a tra sei, a frow of a man, a e kon feni taki ya, den kroi a boi, den kroi a uma. Son leisi a no de so. Sonten a de, sonten a de. Maar ouders e kroi den pikin. A sani dati de. A na a fasi fa yu kan si en, luku altijd. Èn son leisi yu kan si tu, na den brada nanga sisa. Den altijd de wan. Den no man makandra nanga no wan sma. Efu wan go sani, altijd den o de wan suku wan sani fu teki meki trobi nanga a schoonouders, a schoondochter of a schoonzoon, altijd wan feti o de. Èn altijd a pikin dati e lon go na oso. E go na en mama oso, e go na en ouders oso go tan. Èn meeste den pikin dati, yu kan luku den, den no abi man, den no abi uma. Dati na pikin pisi san mi wani tyari kon abra kroi. Mensen, wi o go direct over tapu a prei. Luku, te yu go na wan obiasma, toch? Èn furu a de taki yu si sma e prei. Luku, ala furu sma lobi prei, lobi dansi, lobi prisiri. Dati de ini libisma. Prisiri, prisiri. Èn son sma altijd den taki konfo wan prisiri. Te yu waka go na wan obiaman, dan obiaman o kon, èn efu a man kon taigi yu taki ya, yu mus prei gi, yu mus prei wan prei. Dan, even mensen, dan, what the hell? Ja, mensen, even naar Facebook, kom luku san e psa, omdat even wan sani dyompo sarape. Ja, mensen, mi de baka. Efu a sani e waka go na fa a musu de, mi no sabi san psa. Mensen, mi no sabi even san psa tapu Facebook, hè. A luku, mi e luku even san na a dyugudyugu dape, mensen. Even mensen, kon mi luku, omdat zij de, mi si wan heri tra sani dape san kon sa, kon mi luku even. Un taigi mi even tapu Facebook efu ala sani de bun, omdat, oké, ya, ala sani de bun. San mi denki, mi no sabi. A luku, mi e luku san e psa. Mi e luku even mensen san e psa dape, efu a sani de bun, efu a no de bun, maar mi sabi tapu Facebook efu ala sani de dape bun, yere mensen, want wan sani kon sa, san mi no sabi. Maar elk geval, oké, ya. Elk geval, a de wan tapu slow motion, san mi denki, yere. Maar elk geval mensen, san mi wani taki, Mi o go, mi o saki a sani disi even, want wan sani no de bun na pe tapu Facebook, mensen, san mi denki, maar mi howpu a de na fasi, mensen, of fa a sani de, mi no sabi. Maar in elk geval, mensen, un meki mi sabi san e psa tapu Facebook, want wan tori no de bun na pe, mi de zeker 100%. Wan tori no bun na pe, un meki mi sabi tapu Facebook, mensen. Maar in elk geval, mensen, wi o go direct abra a sani. Te yu go na wan obiaman toch, un mus sabi taki sonten, sonten, obiasma wani altijd taki yu mus prei. Omdat san ede, a prei o meki taki a man kan aksi moro, a man kan meki moro moni te a gi wan prei. Ma fu sabi o ten yu mus prei, kon mi luku even snel san den sma e taigi mi dape tapu Facebook, efu a sani de bun dape. Oké, ala sani de bun tapu Facebook. Ya, mensen. San e psa eigenlijk tapu, moeder, bedankt, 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 bedankt. Wan sani ben psa even. San e psa eigenlijk. Te yu go fesi wan obiasma, dan obia o taigi, koti a luku gi, dan obia ferteri so, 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 so. Toch? Dan efu a sem dei dati, a obia taki ya, yu mus prei, ma yu no man feni yusrefi ini a tori dati, dan yu mus sabi taki, ei, wakti, wan sani no de. Omdat san ede, a sani de tu taki te yu musu prei. Èn son leisi a no musu. Èn dan yu mus go aksi yusrefi taki fa a tori disi don, fa ala sani e waka. Omdat san ede, even mensen, mi o check even tapu Facebook san e psa, even meki mi si san a dame disi poti gi mi. San e taigi mi tapu Facebook san e, ya. Aha. Dan yu mus sabi, oké, leki fa mi taki toch, a obia o taigi taki yu mus dansi soso, yu mus feni yusrefi taki efu na so a mus de. Dan yu mus go luku, denki taki, ei, luku, wakti. So mi si èn so a de, of son leisi tu, san mi o taigi unu. Grantangi, grantangi, brada, lespeki grani, Heloise, odi, odi, dape na Amsterdam, pe yu de. Ya, mensen. Dan yu mus go denki tu, leki fa mi taki, yu mus go denki taki, ei, wakti, na so a mus de, na so. Want luku, efu wan konfo, te konfo wani prei, dan a konfo o kon sori yu. Sonten, sonten, yu kan de, a boskopu meestal san den seni kon gi yu, yu kan si yusrefi ondro wan tenti. Dan yu de ondro a tenti, dan wan lo sma de mindri yu. Èn dan den sma e dansi. Sowan fasi yu o sabi, sowan leisi tu, yu e yere wan poku e prei ini yu ede, son leisi yu e furu, yu e yere a poku e prei ini yu ede, wan lo singi e singi e prei ini yu ede, ala leisi yu e yere poku e prei ini yu ede. Sonten, sonten, den poku na son leisi na taki den taki nanga en son leisi tu. Ma son leisi te yu e yere a dron, bup, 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 son leisi yu kan yere en tu. Dati taki, konfo wani meki yu prei. Ma son leisi a de so taki, yu no abi fu go abi wan prisiri, teki wan prisiri, no. Sonten, sonten, yu kan sidon na oso, èn seti sani, èn wasi, èn nyan, abi nyan dringi, dan yu wan kan sidon prisiri nanga den konfo. Son sma no sabi a sani, son sma prakseri taki altijd yu musu abi wan bigi prisiri. Efu yu abi a moni, yu mag. Toch? Ma a konfo srefi ini ensrefi, sonten a no wan bigi sani, sonten na en wawan dansi. Want son leisi un no sabi taki, sonten, sonten wi e prisiri sondro dati un sabi, den konfo e prisiri sondro dati un sabi. Sondro dati un sabi. Want sonten, sonten te wi e bori, dan kon wan singi e kon ini un ede, dan wi e dansi, dan wi e bori, wi e dansi. A prisiri, a konfo e prisiri kba. Dati na wan prisiri kba fu a konfo. Of wi e prei poku, wi e prei konfo poku. Dan wi e dansi, wi e prisiri ala sortu sani. Kon wan dei opo, yu e bigin taki yu o krin, yu e bigin, yu e poti poku, yu e bigin dansi konfo singi, yu e dansi, yu e dansi. Na prisiri a konfo e prisiri kba. Efu yu abi a moni, yu mag go gi bigi prei. Yu mag go gi prei, efu yu abi. Yu e ferstan? Want sonten, sonten, a konfo wani sma kon prisiri, wani tra konfo kon prisiri nanga en tu. Ferstan? Dati kan. Ma fu yu kon sabi taki o ten mi mus prei. Moro furu na yu sabi. Want a konfo o poti, den konfo o poti a sani ini yu. Èn mi o taigi wan sani, taki un mus sabi wan sani tu. Te wi e go na obiasama, wan man taki yu mus prei wan ingi prei. Yu mus gi wan ingi prei, yu mus gi wan fodu prei, yu mus gi wan aisa prei, yu mus gi wan apuku prei. Mensen, mi o taigi wan sani. Efu apuku kon aksi yu, efu a ingi kon aksi yu, efu a fodu kon aksi yu, toch? Toch? Shirley dape na Miami, odi, odi. Efu, sisa Shirley, efu den konfo kon taki yu mus gi wan prei nomo, mensen, yu mus koti en af. Omdat sanede, efu yu go gi wan prei gi wan aisa, dan yu no prei gi den tra konfo. Dan te yu kba gi a aisa prei, dan yu mus sabi taki den konfo waka kon miti yu, o aksi taki fa waka, ingi o kon taki, ei, mi no kon prisiri, mi wani prisiri, ma mi no kon prisiri, want yu no kari mi. Te a taki yu no kari mi, dati betekent yu no prei gi en. Daarom mensen, te wan obia taigi taki yu mus prei wan ingi prei, of wan aisa prei, of yu firi gi wan ingi prei, mi o taigi yu wan sani, no just gi wan ingi prei, gi wan ala kondre prei. Ma yu e taigi apuku, den pokuman taki, luku, yu o prei 2 yuru soso ingi gi mi, de rest ala kondre. Want efu yu go prei wan prei, yu o abi mama probleem. Yu o abi wan probleem ini yusrefi anga den konfo fu yu. En dati yu no wani. Yu no wani a sani dati srefsrefi, omdat mi no sabi, kande wi abi moni. Ma fa mi de ya mi no abi. Kande wi abi, un mag du en. Un kan gi wan prei aisa, wan prei wan fodu, wan prei. Un kan gi feifi, seibi dei prei, want yu e yere sma e gi seibi prei, seibi dei dri prei. Zij hebben geld. Yu verstaan, yu mag du dati. Maar un san no abi, san e teke, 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 toch? Dan mi e taigi un gi ala kondre prei. Altijd. Winsi a wan kiri fodu yu e go du, winsi a wan bakru prei yu e go du, altijd sabi gi wan ala kondre prei. Want yu no wani prei gi a bakru wan. Yu no wani prei gi a fodu wan. En son leisi, toch mensen, Miguel, Miguel, odi, odi. Want un sabi toch mensen, efu yu preferi fu go du san, en te wan obia taigi yu taki yu mus prei, toch? Meki zeker yu e taki anga yusrefi. En meki zeker ini yusrefi yu wani du en. En sonten, sonten, a no te a obia taki luku, yu mus prei nownow, nownow de. Ma yu no abi a sensi. Yu mus taigi a obia taki no, a no pasa. Dan yusrefi mus go taki anga den konfo fu yu taki luku, mi kon doro dya, mi yere so, mi yere so, ma mi no abi a moni. A konfo no, den konfo no strafu yu, bika yu no abi en. Den no du noti gi yu. Solanga yu kan, yu sabi a sani taki, den sama sani taki, den man e taki communicatie, dati na wan bigi sani. Solanga yu man taki anga den kode, anga den konfo fu yu, anga kuderi anga den konfo fu yu, problema no de. Problema no de. Want a konfo no kon naki tapu yu ede. Winsi a wan bakru san famiri fu go teki, a no kon na yu baka taki yu mus du disi, yu mus du disi. Ten langa, efu a gi moni omen ten, omen ten, a no taigi omen langa langa taki yu mus prei, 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 ma yu e teki a moni du tra sani, dati wan tra sani. En toch tu yu man kan go kruderi nanga konfo dati. Noti, mensen, mi o taigi wan sani, noti no musu. Dede wan musu. Sonten dede no musu tu. Sonten, sonten, yu abi obia sama, wan pusu sma fu du sani, leki fa mi taki, pardon, den wani skrifi ini yu buku san den wani. En noiti yu no meki wan obia sama pusu yu fu du wan sani. En daarom a bigi sani, altijd mi e taki altijd tu, yu mus de yusrefi altijd. En yu mus bribi tapu yusrefi altijd, want efu yu no e bribi tapu yu sani, dan yu o go du law sani. En te yu e go du law sani, san e psa? Yu o go du en baka. Omdati yu no arki yusrefi. Want sonten, sonten, a obia kai yu ede, toch, a bari kon. En a no taki son leisi te na obia e bari kon, dan obia e bigin dansi, taki dati yu mus dansi. Nee. Dan obia kon, a obia bigin dansi. Na prisiri a e prisiri dape. Yu ferstan? Dan a doro. En moro furu ten, a e san e kon altijd, altijd san a e kon dansi, a e kon dansi of san a e kon du. na prisiri. Maar na kisi sonten konfo, libisama wani kisi tra libisama, taki na san de. No. Luku, leki fa mi taki, fu yusrefi sabi efu yu mus prei wan prei, a de na ini yu ati. A de ini yusrefi, a de bika yu na konfo, konfo na yu. Efu yu abi a moni, èn yu taki ai, mi o go gi wan prisiri. Ma un mus sabi wan sani tu san mi o taigi un altijd, mi e taki tu altijd. Te yu e gi wan prei, no go gi anga blenblen. Te yu o prei gi konfo, no go gi blenblen. Blenblen na den man san e kon anga gitar, e kon anga scratch, anga den sortu sani, anga piano, den man dati meki a blenblen. Den man dati moro furu, te yu e si den man dati, te wan konfo e prei, den konfo san lobi prei den sani disi, dan yu e taki abra wan bakru. Bakru. Dan yu kan prei blenblen gi en, dan a lobi a sani dati. Want dati na wan prisiri gi a man dati. So a man dati e prisiri anga blenblen. Ma te yu e prei gi ingi, yu e prei apuku, yu e prei kromanti, yu no kan abi den blenblen dati na yu tapu. Want den konfo dati a dron. Want un denki wan sani tu. Bifo, bifo, te den man e prei gi konfo, son leisi na singi den man e singi anga klop ini den handje. Of den man e naki tiki, ta, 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 den man e siki, siki, siki. Dron, toch, na taki nanga konfo nanga libisama. Èn un mus sabi tu, te yu e prei gi konfo, yu mus prei nanga dron, èn yu mus singi lala gi den, dan yu e prei. Ma te yu e go prei blenblen, yu mus sabi taki a gi libisma yu e prei. A gi libisma yu e prei. Te yu e go teki den blenblen, na gi libisma, èn gi sma ai sani yu e du sani. Yu no e gi konfo, a no gi konfo yu e prei. No hori yu a spotu nanga sani dati. No hori yu unsrefi nanga spotu nanga sani dati. Èn yu taki ya, mi o go prei gi a Aisa. Dan yu si den man e kon anga blenblen, ala sortu sani, anga koprotu, anga ala sortu sani den man e kon. Mensen, un mus sabi, konfo a no fu tide. Konfo na bifo. Un ferstan? Èn te yu o prei gi wan konfo, te yu mus sabi te yu mus prei gi a konfo. San yu o yere? Yu no o yere a gitar. Yu no o yere a koprotu. Yu o yere dron e naki. Yu o yere singi. Toch? Dan fa yu kan go prei gi wan konfo, dan yu o tyari den sani dati kon na den tapu? Den o kon kande. Yu o si furu o bari ondro a tenti. Furu konfo o bari ondro a tenti. Ma te yu luku bun anga wan vergrootglas, dan yu e si ala den tyiman ondro a tenti. Alamala te yu poti wan vergrootglas, alamala yu e si. Want a den man sani. A heri tenti fu yu span, sma e bari, ala sma e bari. Yu e si ala sortu lawman e bari na ondro a tenti nanga ala uma e bari. Dan yu o prakseri taki, ai, a prei mi ben span, sma kisi, san bari a sma, a heri tenti ben span. Ma san bari tapu den sma yu no sabi. Te yu no go teki wan vergrootglas, yu no si. Daarom mensen, mi o taigi un wan sani. Efu wan obia taki yu mus prei, toch? Èn efu yu abi a moni fu prei, yu musu prei, ma mi o begi, du wan ala kondre. Efu a Apuku, a Ingi, a Kromanti, balka yu ede, toch? Di yu du a wroko san a man e wroko gi yu. Dan yu e taigi den pokuman, prei tyinso langa gi den man disi tyinso. Prei wan heri yuru langa, Ingi, Kromanti, disi gi den. Dan yu e prei naki mi go doro nanga soso a heri kondre. Yu ferstan? Ma no meki wan libisama kon taigi taki na wan sani yu mus prei wan neti. Want a sabi, a obia sabi, taki te a meki yu du dati, yu o kon baka na en. Want a sabi taki a sani san a meki yu du, na fu meki yu kon baka na en. Winsi a na yari disi, baka tu yari, yu o kon baka na en. Want den konfo kon te aksi yu, want efu konfo, efu yu abi moro, kon un taki a, yu e go prei gi a Aisa. Ma dan yu abi wan Apuku, yu abi wan Kromanti, yu abi wan Ingi, wan tranga busi. Dan alamala o kai tapu. A srefi neti dati yu o kisi en dati. A srefi neti dati yu o si den. Den o kon aksi. Un sabi a sani dyarusu. Un denki a libisma sabi dyarusu wan? No, konfo sabi a sani tu. A no taki dyarusu, dyarusu, dyarusu. Yu no kan du wan sani de, yu no kan abi dri pikin. Dan gi wan fu den pikin nomo yu bai wan iPhone. San o psa ini a oso? Denki a sani dati. A so a de ini konfo. So a de. A no de no wan tra fasi. Te yu e waka go tapu wan obiasama. Efu fa yu waka go, a man taki ya mi si Apuku wani dansi. Yu mus kan sabi taki a sani san a man e taki a wan lei. Want sonten kari yu no abi wan Apuku srefisrefi san e bari a koko. Dan yu sabi taki a man dati na wan bigi moni a wani meki a yu tapu. Yu denki a sani dati na wan kwakzalver, is gelijk. Omdati, te yu e du wan wroko, efu a no de wan famiri sani. Kon mi taki efu a no de wan bakru, of wan yorka, of wan kiri fodu. Prei no e kon van de hand na tapu a eerste moment a koduku e du of a wroko e du. Durende a wroko en tussen a wroko te na einde fu a wroko, dan yu o kan go baka, want altijd te a wroko bai yu abi fu go koti wan luku baka en meki luku, meki si ala sani de. Dan tapu dape a obia o taki luku so, mi si so taki disi mus sa, dati mus sa. En yusrefi a boskopu o kon na yusrefi taki so, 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 a wroko go ala sani, maar mi wani wan prei. Un kan prei gi mi. Ma dan a no taki dati yu mus prei direct. En sonten a ten fu a prei no e kon direct van tevoren, na te yu gwe later, dan wan konfo e waka kon, of den konfo e waka taki, of yu kisi wan boskopu taki, wan prei mus hori. En sonten te wan prei hori, mensen, a no taki dati a yu wan. Yu kan kari a heri famiri, en aksi a famiri, ei, un kan poti wan 10 sensi, un kan poti wan 20 sensi, kon gi wan famiri prei. En dati na moro bun sani sonten, sonten. Te a famiri prei de toch, a no taki dati a heri famiri mus de. Yu brada, yu sisa, yu nicht, yu tante. Want luku no, te yu e gi a prei toch. Arki bun, te yu e gi a prei. Na dan ala den sma dati o waka kon. Na ala den konfo fu en waka kon. En na alamala o prei. Dan luku no, san yu psa direct dape. Dan efu den konfo fu den ben kon taki kba taki, ei, sisa, o disa, o gi wan prei. Dan ini a ten dati dan ala sani e psa dape direct. Ala sma e prisiri direct. Dan feifi, siksi prei no abi fu hori. Na so a sani de. Ma wi ala, ma yu sabi a sani san e psa nanga wi libisama. Wi libisama. Wi konfo sama. Un altijd e denki eenzijdig. Wi altijd e denki, un, mi wan, mi wan, mi wan. Tu wan moni na mi wan, na mi abi a kolo. Bondru kon na makandra, meki wan kofu ini wan bere, ini wan famiri. Na moro bigi sani. Omdat san ede, te a konfo de ini a bere, ini a famiri, mma nanga p'pa abi pikin, dan den brada nanga sisa kon na wan, winsi wan neef kon na wan, un bondru kon. Toch? Yu sabi o tranga un e kon? Na a konfo san un e meki, na a anu san un e meki, den tu anu kon na kondre, kon na kandra. Yu sabi o bigi a de? Dido, dido, efu wan sani mus de, te a konfo de, te a bondru kon, a kon na wan. Dan, iniwan sani san de ini a disi, wan sani e kon, wan problema kon, of winsi sani san musu sa, a e waka kon, a e ferteri a heri konfo. Èn dan a lusu e kon moro snel. Ma wi, un no lobi a sani dati. A sani dati na wan tapu. Na wan bigi trefu san un e meki yusrefi. Omdat san ede, a sani dati, mi no man begrijp san ede sonten communicatie tussen famiri de so syatu. Toch? A sani de tu son leisi taki unu wi leki konfo sma, wi e frede gi unsrefi. Wi e frede zodanig gi un frede dan wi e lon opo e lon kibri unsrefi, e lon go a wan uku go sidon. Dan wi e sidon nanga problema san wi abi, ma un no wani waka kon miti unsrefi. Sonten wi e prakseri trawan o teki sani fu unu, ma a de so tu, a tru. Want yu abi furu sma nanga takru prakseri. Èn dati, of a no soli takru prakseri, na takru prakseri nanga hebzuchtigheid nanga greedigheid. Omdat zij de, a sani de taki, ik wil alleen van mij hebben. Mi wani, mi wani. Mi no wani prati. Te mi kon fu en, mi no wani prati nanga no wan sma. Ma sanede no wani prati? Yu o go nanga ala te yu dede? No, yu no go nanga neks te yu dede. Kande yu no go nanga niti wan kwarti ini yu saka te yu dede. Èn kande te yu go nanga kwarti ini yu saka, den man san e beri go furu a, yu teki a moni iti yu saka. San yu kan du, yu no kan du neks. Yu ferstan? En daarom mensen, un mus sabi wan sani. Ini famiri, altijd un mus a meki a sani taki un bondru kon na wan sonten, sonten fu a man. Want son leisi ini famiri a no kan, a no man. Bika a heri famiri fromu. So sonten yu no kan du dati. Ma efu a man du en, efu yu man tyari yu brada nanga yu sisa kon na wan, dan a bun. Ma sonten, sonten yu no kan du, a no kan sa. Want a dyugudyugu sani de ini a bere. San sonten, sonten na famiri tyari kon, èn a sani dati e rigeri a heri bere, e poti a heri bere tapu dyugudyugu. Ferstan? Daarom mensen, a heri sani fu prei, a e kon tapu wan sani. Yu leki libisama, yu leki konfo, dape a e kon. A yu e bepaal. A yu wan e bepaal nanga konfo, nanga den konfo san e de nanga yu e bepaal. A no a obiaman. A obiaman kon taigi, a obiasama kan kon taigi taki ya yu mus prei. Ma yu kan taigi a obiaman loop. Mi no e prei. Yu ferstan? Yu kan taigi en gewoon yu no e prei. Yu no mus arki. Un no, luku a sani san wi e du wi libisma. Wi e poti un anu, un ati, efu wi e puru a ati fu unu, dan wi e poti en ini wan obiasma anu. Pap! Yu libi, yu e poti ini wan obiasma anu. Bap! Yu klari. Ma yu no mus du dati. Yu mus poti wan pikinso ini en anu. Toch, pikinso yu poti ini den anu. Ma trawan yu mus hori gi yusrefi. Na leki a sisa taki, a no e lobi wan sma, fa a taki en, 100%. Niet eens 50%. A pikinso, ala lobi na dati na en. Dati taki, yu mus sabi, yu mus no poti yu heri bribi tapu wan obiasama. Bika efu yu poti ala 100% bribi, leki san mi e bedoel dyaso, arki bun yere. Yu no kan go na obiaman dan yu taki ai du nomo gi mi. Dan yu kaba. Du nomo gi mi. A kan du san yu wani ini en ati. Daarom yu e yere son sma taki, den go na obiasama, umasma, dan a man verkracht en, dan a man du disi, du dati nanga en. Omdat a obiaman taki, dan yu ben meegegaan. Nee. Omdat yu poti a 80%, a 100, a 80% yu poti ini a man anu, yu hori 20 nomo, of yu poti 100% ini en, yu no hori noti. Nee. Yu mus poti ini en anu, ma yu no poti yu heri libi ini en anu. Want a trawan, kon taki yu poti 80, a 20% na fu yu, a 20% na fu luku san e psa. A 20% na fu yu opo yu mofo taki san yu e si, san yu no e si bun. Want a man no kan kon taigi taki, ya, yu mus dansi nanga disi band, dati band, èn yu mus teki so, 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 omeni nyan yu mus poti, omeni dringi. Nee mensen, yu leki libisama, yu abi fu go denki fa èn hoe yu mus seti yu tori. Yu ferstan? Dati yu abi fu du. Yu no kan lon go, yu no kan lon go na wan obiasama, dan a man taigi yu taki yu mus go teki dri band fu kon prei gi yu. A mus go teki wan firi band, a mus go teki wan ingi band, a mus go teki wan fodu band. Nee mensen, dati yu no meki psa. Efu yu o prei, yu prei, toch? Dan na yu mus bepaal. A man kan kon nanga sani, kon taigi yu taki yu kan du so, du so. Maar yu mus go onderzoek. yu mus go meki yu huiswerk. Omdat sanede, efu yu no go meki yu huiswerk èn go luku ala den sani san a man e taigi èn aksi sma, toch? Dan yu no kan go in water nanga a man disi. Den man taki yu kan niet zomaar in zee gaan met iedereen, toch? Dan yu no kan. Oké, want a man kan taki, oké, luku, ala a wroko fu yu o kost, a prei o kost yu 20.000, so wan sani, a gewoon wan sani mi e poti, hè. Dan yu mus go denki, yu no mus go taki, ya, is goed. No. A bun, mi o denki abra a tori. Omdat sanede, yu mus go onderzoek. Oké, efu yu abi moni, yu no abi niks te maken, dan yu kan trowe a 20.000. Ma wi san de, san un no abi, leki mi, mi o go denki a tori bun. Mi o go luku efu mi kan feni wan moro bonuman sma. Èn te mi o go luku, mi o luku wan sma, wan band, san mi go onderzoek, yu mus go onderzoek wan band, yu no mus go dyompo teki wan band, ma yu no go luku a bakasei fu a band, yu no go onderzoek noti noti. Nee, yu mus go onderzoek. Te yu go onderzoek, dan yu sabi, yu mus go onderzoek ala sani èn check den prijs. Yu no mus seni a obiasma fu go du ala sani gi yu. No, yusrefi. Yu o feni solutie, soms mi e taki, ya, yu kan geen tijd hebben. No, yu mus meki ten. Want na yu belang. Na yu prei. A no a obiaman prei. A wan obia-uma prei. Na yu prei. Dat betekent, in ala sani, yu musu hori yusrefi in. Oké, in ala sani. No go waka lon, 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 zomaar èn taki ya, ala sani mi e libi gi a obiasma. Nee. Èn sonten, sonten, un mus sabi wan sani tu taki, mensen. Tapu Facebook, wan sani psa tapu Facebook. Bam, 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 mensen, mi no sabi. Kon mi luku san e psa dape. Efu na, oh boy. Mensen, mi sabi san psa tapu Facebook, mi o luku snel, snel, want a page gwe, plotseling. Mensen op Facebook, even wachten, mi no sabi san psa dape, want zomaar, ya, mi si wan sani dape snel, snel. Oh, mensen, mi de baka, mi load a page baka, ala sani de bun baka dape tapu Facebook, mensen. Ik ben wel terug. Mi no sabi san ben psa, maar ala sani de bun baka, mensen. Ya, un mus sabi taki, te un mus sabi on ten un o prei, want dati na altijd san, fa mi sabi on ten mi o prei. Mi kan kon mi taki, mi si a ingi fu en e dansi. Ma no taki te a ingi e dansi, a e sori ensrefi dati a e dansi, dati a wani prei. Of a kromanti e kon, dan a waka kon, dan a e dansi, no, na so a konfo wani sori ensrefi. Of yu dren taki ya, mi si a konfo ben kon, dan a ben dansi, a ben singi, singi. Dati a no taki ete dati a konfo wani dansi. Ya, mi ben yere dron. Dati a no taki dati yu mus dansi. A dron, sonten, sonten, yu mus poti yu yesi te yu yere a dron, want a dron e taki nanga yu. A dron e taigi yu wan sani. A singi e taigi yu wan sani tu. Maar sonten wi leki libisama, un no e poti un yesi bun e arki san un e yere, of un no e go aksi unsrefi, ei, san mi e yere dape, san e taki dape, na leki te wan leba e bari, toch? Dan un no e aksi taki, ei, san a leba e taki. Want te, mi ben taigi un taki te wan leba e bari, na taki a e taki. Èn efu yu man ferstan san a e taki, te a e bari, dan a bun. Na leki te yu yere a poku e naki ini ede, a singi a e singi, dan yu mus go denki san a singi e taki. San a konfo e taigi, wani taigi ini a singi. Want moro furu, te yu yere wan singi e kon ini ede, na taki a konfo e taki nanga yu. Te yu mus prei, o de ini yu kaba. Yu o sabi, yu o abi a firi, yu o abi a breiti, a switi, yu o abi en ini yu. Un ferstan? Ma te a sani dati no de, dan no de. Èn leki fa mi taki na fesi, a no te yu o go abi wan bigi prisiri dan yu e go dansi anga ala sortu sani anga blen, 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 blen. Blen, blen na te yu friyari, na te yu gi wan prisiri. Of te yu o dansi gi den tyiman. Dan yu kan abi blen, blen. A no a trobi, tyiman no a trobi sortu sani yu e prei gi den, den kan fu densrefi. Ma te yu e du gi konfo, yu mus sabi na dron yu mus abi. No meki no wan kon, no meki no wan obiasma kon taigi yu taki ya, yu kan prei gi, yu kan prei blen blen. No. A no, un mus sabi wan sani tu, a no taki te yu e gi wan prisiri dati ten yu span gevaarlijk, dan a man switi. No. Na te a famiri de san yu wani abi na yu sei a neti dati, efu na 10, efu na 5, dan a man switi. Want un sabi te wan a tenti furu span helemaal, dan a bruya e sara pe toch. A controle no de dape srefsrefi. Ma te yu abi 15, 20 sma, 30 sma, yu kan teri den, a famiri. Want un sabi, moro furu, te wan prei, te wan konfo wani wan prei, moro furu na famiri a wani dape tapu en. Un no sabi dati no? Moro furu na bere a wani dape. Want san ede, na den bere konfo o kon dansi. A den bere konfo e kari kon. A kan kari wan mati, a kan kari wan tu of dri kon. Ma no taki a fu a presi fu den libisma dape a soso vreemdeling. Soso vreemdeling. Of te yu luku, yu kan teri den famiri dape. A no te taki a presi druk, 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 dan a sani switi. Dan a sani de. No, no, no. A no de. A no de srefsrefi, mensen. Ma yu sabi, meeste geval toch. Mensen, mi live video heb eindig, mi no sabi san ede. Mi o gwe snel baka, poti en snel baka aan, mensen. Omdat wi leki, mi denki wan bigi story de tapu a sani disi. Omdat wi leki libisma altijd wi e prakseri te a span, te a tori span dan a man bun. Nee. A no te a span dan a man bun, mensen. Helemaal niet. Helemaal niet, helemaal niet. Omdat san ede, te konfo e bari kon toch, dan konfo kan feni densrefi taki, ai, te a puku fu, kon taki, yu brada, yu sisa bari toch. Dan, mi o go baka, live snel baka, mensen. Dan te a trawan, te den tu bari, te tu kromanti bari, èn dan fu wan bere toch, mensen. Dan yu o si srefi taki, ai, den konfo e ferstan densrefi, ala sani e waka bun, mensen. Mensen, tapu Facebook baka, mi doro baka, mi no sabi san psa, Facebook gesluit af. Maar in elk geval, konfo lobi de mindri a pranasi, den konfo fu a pranasi, den samen, den bari kon, den taki nanga densrefi samen, dan dape a lobi, a switi de. Dape yu o si srefi taki efu wan sani no de na fasi, dan yu o si taki, kon un taki, kon mi gi wan voorbeeld, kon un taki, taki efu wan problema de, of a wroko kon aka, toch? En dan yu abi taki a obiaman kande no sabi san a mus du, of a obia-uma, toch? Ma yu tapu a prei, dan wan sani kande durende a wroko no du, dan kande wan tante, wan omu bari kon, san waka kon, kande a no ben de ini a wroko, ma dan a waka kon, dan a aisa fu en waka doro. Dan a aisa fu koti kron de taki luku so, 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 so. Of a kromanti kon taki so, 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 sa. Omdat san ede, mensen, efu yu go teki wan lo sma tapu yu prei, èn den sma moro furu na buitenstaanders, toch? Winsi wan fromu de, sonten, sonten a no o kon doro. Èn dan kande den buitenstaanders san yu hari kon, den konfo san yu bari kande tapu den sma, na kande na soso kleine jongens. Èn dan den kleine jongens disi o meki, e kon, son leisi mi o taigi mensen wan sani. Daarom un mus de voorzichtig te wi e du un prei. Voorzichtig, voorzichtig. Omdat yu abi bakru san ferferi, san altijd wani kon pori sma sani. Altijd wani kon pori prei. Altijd wani kon, den o bigin grabu sani zomaar, den o bigin tron nanga batra, den o dringi ini batra, den o waka law tapu a presi, e prei taki den kisi kromanti, a puru ala sortu sani. Dan yu san de dape, san gi yu bun prei, of yu e denki taki, wakti, san e psa dyaso. Èn a obia san wroko gi yu, kande a man na wan kwakzalver, a man o leti den sani gwe, du san den sani disi e du. Maar efu yu na wan kankan obiaman ini a prei, san e lon a prei, a man si den sani disi, a man o si en duidelijk taki ei, na tyiman, a man o yagi den sma disi go na dorosei. O yagi den bakru go na doro. O waka go taigi den, of go taigi, taki nanga den sma san kan nanga den sma, taki ei, go taki nanga a sani, go puru a sma ondro a tenti. Go puru en ondro a tenti, omdati san e psa dape no de so. Yu ferstan? Èn yu kan si den sani disi e psa. Omdati san ede, den sani disi, te den sani disi e psa tapu yu prei, dan yu abi wan mama problem na yu prei, dan a heri prei fu yu kande no de na fasi, èn kande ala sani, kande bei ini a prei fu yu feti broko uit. Omdati san ede, te den man disi e kon ini yu prei, dan altijd den wani feti. Altijd den wani du law sani. Ma efu yu na wan kankan obiaman, den no du a sani dati. Bika yu o skopu den go na dorosei. Daarom san mi e taigi un dya, a moro bun te yu gi yu prei, yu kari yu famiri kon, yu kari wantu kompe kon, no kari furu. Èn taigi sma, den no mus waka nanga kon furu kompe na yu prei. Omdati sonten yu abi sama, sonten den no sabi fu densrefi san de na den tapu. Èn dan yu kan abi sma san kon ini a prei, dan san kon sani dape nanga den. Mi no sabi efu un yere taki furu sma te den go a prei, den bari, den lon na gron, ala sortu nonsens den du. Den sani dati na pori den pori yu prei. Omdati san ede, a no fu dati yu abi a prei, dati den sani disi e pasa. Ma daarom tu, a de na obiaman fa a sreka presi fu en. Want efu a sreka presi fu en na fasi, den sani disi no waka kon, den o tan na dorosei, den o tan na strati. Èn tu, te den sani disi e psa, yu o si en leki wan obiasma, yu o si en srefi na yu ai, yu o si den, yu o si den direct taki, ei no, dya no bun. Waka taigi a sani, taigi a sma, ei, go sidon. Mi no sabi efu un si en furu na presi, ma den sani disi e psa. Dan dati mi wani gi unu tide, èn mi wani taigi unu taki wan prei de na yu anu, na yu e bepaal, na yu e taki efu a e go of efu a no e go doro. Èn a fasi fa dati e psa, na te yu kruderi nanga den konfo fu yu. A no obiasma e bepaal a sani dati. A no en, a no no wan sma, a no yu nicht, a no yu tante nanga yu omu, a no yu m'ma, a no yu p'pa, na yusrefi leki konfosma o gi a prei san yu wani. Èn fa yu wani du en. Èn suma yu e kari kon. Èn mi o taigi wan sani tu, san de, san wi libisma tide, san wi e du, èn wi e denki a moi, èn wi e denki a bun sani, na a uniform. A uniform san un wani meki sma weri tapu un prei. Mensen, pe un yere konfo sabi uniform? Un banga belachelijk sani dati. Efu yu wani weri redi, efu yu wani weri kumuna of fa wi e kari en, efu yu wani weri Japanese krosi, na unu san e gi a prei. Na yu mus weri so. Den sma san e waka kon na yu, den weri netjes, den kan weri san den wani, sortu konfo sani. Ma yu no kan verplicht wan sma tapu wan, yu e gi wan sani taki a sma mus go du disi. Nee. Efu yu wani a sma mus go weri san yu wani, yu mus bai den krosi gi den sma. Gi ala sma san yu e nodig uit fu bai. Gi ala sma. Want un prakseri, mi o taki en krin, èn mi o taki en fa a de. Un prakseri na a krosi o meki a konfo. Yu sabi, luku no, mi o taigi un wan sani, arki bun. Te wi e gi konfo prei, na konfo wi e gi prei. A no gi libisama. A krosi na noti gi a konfo. Efu yu bakru prei san un go teki, un mag du dati. Ma na un go teki a bakru, na bakru teki san un mus du. Ma wan konfo no verplicht yu taki Sisa Celine dape a Frankrijk, mi o taki a tori fu yu tra wiki yere. Ai. A konfo no trobi nanga krosi. A konfo no trobi suma kon ini tapu a presi, suma weri disi, suma weri dati. A konfo no e luku a sani dati. Dan na nonsens mi e kari a sani, mi e teki fa a de. A nonsens san un e du. A uniform sani. Toch? So denki un falek, of fa un de denki. Na rommel, na puur rommel, na puur nonsens. Want te wan konfo bari, te a obia fu mi bari, te Titi bari, Titi no e taigi mi go teki so go poti disi a mi krosi, a mi skin. Te Apuku bari, Apuku no e taki go teki disi poti a mi skin, toch? Dan fa te wan gi prei, un e gi ala sortu, a wan color sani, a wan gekleurde feest un e gi. Efu un abi a moni, un mag. Ma efu yu wroko tranga fu yu moni, dan wroko bun tranga. Yu mag du en, maar mensen, het is niet nodig. Is niet nodig fu go disi. Luku furu sma e prakseri, den si a ingi toch. Ingi de nanga heri kamisa, a heri sani fu en a de. Te den si en. Yu denki a so yu mus de? Yu denki a so yu mus waka? No. A ingi e sori gewoon fa a de. Fa yu waka de. Fa a ben de bifo. Na dati a e sori yu. Ma no taki dati a so a wani yu mus de. Want te yu weri a sani wan leisi, pe yu poti en ini wan kroskasi toch. Dati fu san yu poti en. Fu san? Fu taki yu abi disi wan dati. Mensen, luku, un e teki a konfo sani, e poti en tapu ede wan fasi san no musu. Un e diki tumsi pe un no mus go diki. Un e du sani san un no mus du. So un e prakseri na so. A no taki dati un abi a moni. Toch? A no so. A no so. Konfo no de so. Konfo no de nanga grontapu sani san un e prakseri. Want den krosi san un e weri na grontapu sani. Na grontapu sani. A no fu a konfo. Te un e dede un e go nanga den, no? Te un de a oso un e poti en na un skin, no? A moi si. Ma sani, a sama ai. Sama ai. Wan yere san, ya, Facebook, yu si fa den sma weri. Disi. Mensen. Yu houdt jezelf, yu houdt jezelf voor de gek. Yu houdt jezelf a spotu. Luku, sonten, sonten sani e psa. Ma dan sonten, sonten aksi fa a psa. Sonten, sonten luku taki, hè? Fa sa? Fa disi, fa dati? En daarom altijd un aksi yusrefi hoe en wat. Daarom mensen, efu yu o gi wan prei, of efu mi mus gi wan sma prei, mi o taigi den sma, solanga yu abi wan ala kondre pangi na yu, toch? Yu de na a fa. Efu a fodu yu wani bai yu krosi, yu mag. Maar wan sani. No kon taigi mi later disi, dati, dati, dati. Want a no mi taigi. Solanga yu abi pangi, toch? Dan yu de gebafi. Solanga yu abi pangi, dan yu de fu yu. Solanga yu abi wan krosi, dan yu tapu yu private presi. Toch, san yu wani tapu, dan yu de fu yu. Yu ferstan? Ma mi no kon taigi yu taki yu mus go bai disi, bai dati, yu mus taigi ala den sma te den mus weri wan yasi anga pak anga disi anga dati kon. No. Ala sma te yu kon, yu waka kon. Waka kon, na mi seki dati yu krin, yu waka kon krin, yu no kon anga wan priti bruku anga wan sani so na a presi fu a sma. Yu kon netjes. En yu gedraag yu netjes. Yu sabi toch? Efu yu wani waka anga wan nisa, efu yu wani waka anga wan pangi, yu mag. San yu wani weri, yu kan weri. Efu yu wani yere fu blaw, yu kan weri fu blaw, yu wani parsi, yu kan, efu yu wani weri blaka, yu kan weri blaka, a yu krosi, a yu bai, a na yu moni. Yu ferstan? Ma verplichtingen, mensen, libisma ai. Libisma sani. Mensen, dati mi wani gi unu tide. Sisa Celine, mi o bari a tori fu yu tra wiki san yu aksi mi. Omdat mi ben abi tu sani fu taki tide, dan mi taki ma tra wiki mi o taki na tori fu yu. Mensen, dati mi ben wani gi unu tide, den sma tapu Facebook, a man ben stori even, mi no sabi san na a stori san waka kon. Maar mi e taigi un grantangi, lespeki fasi, suma no de ini san mi taki tide, un mag seni kon gi mi, un mag kosi mi, ala sortu sani. Un kan go ini wan discussie, dat is mooi. Èn leki fa mi taki, a makandra, a kon makandra tussen brada nanga neef nanga disi nanga dati. Efu un man kon na wan, un du dati, efu un no man kon, dan a de na unu, maar a kon makandra, a eenheid mus de altijd son leisi ini wan bere. Omdat na a bere e lusu yu, kon taki brada sisa, brada sisa, yu mma, yu p'pa, nanga sisa, pardon mensen, dan dati bun. Ma efu a no man, a no man. Yu no kan broko isri nanga anu, mensen. Mensen, mi e bari odi na nen fu a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti, lespeki grani te na te na Tata. Mi e bari wan odi den sma tapu Facebook, mensen, wan sani ben sa, mi lasi unu dape. Luas, odi odi. Junio Oliveira, odi odi. Even, kom ik op. Even mensen, dati den sma ben de, maar a program ben gwe. Ma mi e bari un dape alamala wan bigi odi tapu Facebook san ben de ini a program eerder. Odi odi. Èn lespeki grani èn den sma tapu YouTube, mensen. Daar hebben we Nesta, odi odi, hang around, odi odi, Orlando, odi odi. En daar hebben we Frekko, odi odi, brada, lespeki, Henry, odi odi, Jim Laurens, Celine. Leki fa mi taki, tra wiki mi o taki a tori fu yu. En Mike, odi odi, en Mills, odi odi, Jermaine, odi odi, en Nesta baka, en hang around baka. En dan gaan we een beetje op, dan we abi Peter dape na Karen dape, Bayo, odi odi. En dan hebben we iedereen, iedereen daar gezellig, mensen, lespeki, lespeki grani nanga saka fasi. En Celine, odi odi. Mensen tapu, en Katie Games, odi odi. Letitia, odi odi, lespeki grani nanga saka fasi. Ya mensen, tide ben de a program Wi Sani. Mensen, un sa de na oso dei nanga neti, efu wan arki kon fu poku, un kan go tapu a website dape, mensen, http www.akonfo.radiostream321.com. Un kan arki na radiostation fu mi san de te beluisteren eenmaal 24 uur. A program e streamen live dape tapu a radiostation tu. En efu un wani, un kan go download a app disi, Listen to My Radio. En dape un kan go search a radiostation fu mi, Akonfo, mensen. En kon mi poti snel tapu, efu mi kan poti wan sani dape even. Taki fa a sani de tapu Facebook, wel, YouTube. Mensen, mi o poti en even dati un kan si en. My radio. En dan Listen to My Radio. Un download a app disi tapu App Store. En dan un kan, fa den kari en, un kan arki a radiostation fu mi eenmaal 24 uur te beluisteren. Want fa a coronavirus de, dan un kan go arki den konfo poku, den konfo poku dape, mensen. Kon mi du en snel, snel even. Listen to My Radio. Dati na wan app, mensen. Un kan go dape en un kan arki den poku dape, mensen. Dati mi wani gi unu tide, mensen. Mensen, mi e bari un odi, lespeki nanga grani nanga saka fasi. Odi, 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 odi. Un alamala dape, lespeki nanga grani te na te na Tata. En mi e si un baka tra wiki na a program Akonfo, na Wi Sani. En efu un abi wan sani san un wani mi taki, un seni en kon gi mi, mensen. Un alamala dape na buitenland, in Europa, in Sranan. Mi e bari un alamala wan bigi odi tide tapu, mensen. Soso lobi, soso grani, mensen. Odi, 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 odi.